Nelson Mandela était à peine élu à la tête de la nation arc-en-ciel que François Mitterrand a été l'un des tout premiers présidents à lui rendre visite en 1994 et depuis, tous ses successeurs ont fait le voyage. Jacques Chirac, 3 ans après sa prise de fonction, Nicolas Sarkozy, moins de 9 mois après son arrivée à l'Élysée, et la semaine prochaine, ce sera donc François Hollande, 18 mois après son élection. Chaque président a donc veillé à honorer une démocratie digne de ce nom, mais également à courtiser un géant du continent noir sur le plan économique. Ce n'est pas pour rien qu'au-delà de la photo qui restera de François Hollande au bagne de Robben Island pour rendre hommage à Mandela, le président emmène avec lui une quinzaine de chefs d'entreprise parmi les plus dynamiques du CAC 40. Ce pays de 52 millions d'habitants, malgré un chômage qui frappe plus d'un quart de la population, est on ne peut plus émergent. Cela dit, il y a un revers à cette médaille. Qui dit émergence dit volonté de puissance et nationalisme sourcilleux. Pas étonnant donc que l'Afrique du Sud de Jacob Zuma ait été des plus hostiles à l'intervention de la France en Libye ou à son souhait de frapper la Syrie et des plus suspicieux avant l'offensive française au Mali contre les djihadistes. En vertu du principe de non-ingérence, le patron de l'ANC parle encore volontiers de néocolonialisme quand il veut fustiger la France ou l'ancienne tutelle britannique. Ce n'est donc pas pour rien que François Hollande vient vendre à l'Afrique du Sud son idée de l'associer plus encore à la sécurité du continent. Car de la Centrafrique à la Somalie, en passant par la région du Kivu en Afrique centrale, il est clair que la France ne veut plus agir seule. À Bangui l'hiver dernier, les forces sud-africaines étaient bien présentes sur place, mais totalement inefficaces pour assurer un minimum de stabilité. À charge pour les Africains de prendre leurs responsabilités, ce sera tout l'enjeu du sommet sur la sécurité de l'Afrique qui sera organisé au mois de décembre à Paris.